Tu gato se considera tu dueño. Cuando un gato se frota contra tus piernas, no solo te está saludando. En realidad, lo que está haciendo es marcarte como suyo. Los gatos tienen glándulas en la cabeza, mejillas y costados del cuerpo que liberan feromonas, una especie de olor imperceptible para nosotros pero muy claro para otros gatos. Al frotarse, están dejando su firma química en ti. Es su forma de decir, esta persona me pertenece. Por eso dicen que